Sebuah rumah milik warga Kampung Pulo, Kecamatan Ciruas, Kabupaten Serang, Banten ambruk setelah diterjang hujan dan angin kencang. Keempat penghuni rumah berhasil menyelamatkan diri beberapa detik sebelum peristiwa nahas tersebut terjadi. Inilah tayangan video milik warga yang berhasil merekam detik-detik ambruknya sebuah rumah milik salah seorang warga Kampung Pulo, Kecamatan Ciruas, Kabupaten Serang, Banten. Rumah tua milik pasangan bernama Siti Jubaidah dan Nurjen ini seketika rata dengan tanah beberapa saat setelah diterjang hujan lebat dan angin kencang yang terjadi sejak Senin 27 Februari lalu. Beruntung beberapa detik sebelum kejadian, 4 penghuni rumah meliputi istri dan 2 anaknya berhasil menyelamatkan diri dengan cara berlari sebelum puing-puing reruntuhan menimpanya. Kini pemilik rumah telah diungsikan warga ke rumah tetangga berikut dengan beberapa perabot miliknya yang masih bisa diselamatkan. Peristiwa robohnya bangunan rumah milik pasangan Jubaidah dan Nurjen ini turut dialami 5 rumah warga lainnya. Namun kelima rumah tersebut tidak separah di rumah keduanya, yakni hanya mengalami kerusakan pada bagian atap saja. Di dalam, waktu terjadi itu istri saya masih di dalam. Terus Langsung ditarik saya, gitu. Langsung ditarik. Bagusnya saya nggak keluar gitu. Kalau keluar ya udah. Timpah ya. Harapan saya semoga pemerintah membantu sama saya. 2 kali ambruk ya. Iya, Di sini berapa rumah Pak yang kena Pak? 2. 2 rumah ya. Iya, Yang terparah di mana Pak? yang itu di Di depan itu ya. depan itu Rumah siapa yang terparah? Mang Urjan. Hujan. Mohon dari pemerintah minta bantuan material itu. Para korban bencana alam angin kencang ini berharap pemerintah daerah segera turun tangan membantu musibah yang dialami mereka. Karena pada umumnya rumah yang terkena musibah ini merupakan kalangan keluarga tidak mampu dengan penghasilan yang terbatas, yakni buruh harian lepas dan petani. Dede Supandi, JPM TV, Serang, Banten.